Okay, so question number 5A. Mrs. Cordell went to a restaurant with her family. They had 3 plates of momo at Rs 120 per plate. Simply you know that Mrs. Cordell with her family, she went to a restaurant. एउटा रेस्टुरेन्टमा केही कुराहरू खान गएका छन् मिसेस कडेलको फ्यामिली र त्यहाँ जाँदाखेरि चाहिँ what they had there, they had 3 plates of momo at Rs 120 per plate. Okay, उनीहरूले चाहिँ त्यहाँ के गरिरहेछन् त 3 प्लेट मोमो अर्डर गरे. सपोज 3 प्लेट मोमो अर्डर गरे, 1 प्लेट को चाहिँ Rs 120 छ. 1 प्लेट चिकन चिल्ली जसको रेट कति छ त Rs 220 पर प्लेट र and 3 bottles of cold drink at Rs 40 per bottle. 1 बोतल को चाहिँ Rs 40 पर्छ. 3 बोतल अर्डर गरेका छन्. अब यसो पछाडी यो त एउटा सिम्पल के भयो त कमोडिटी भयो या आर्टिकल के भनौं हामी यसलाई गुड्स भनौं है त. गुड्स मा 3 प्लेट्स अफ मोमो को कति छ पर प्लेट यहाँ दिएकै छ. वी क्यान इजिली फाइन्ड दैट वन अल्सो. ओके, चिकन चिल्ली को पनि गिवन नै छ अनि यो कोल्ड ड्रिंक्स को पनि हामीलाई रेट गिवन छ. टोटल बिल कति भयो भन्ने कुरा वी क्यान फाइन्ड. ओके, सिम्पली यो कमोडिटी को मात्रै या मात्रै कति पर्छ फर्स्ट अफ अल दैट वी हैव टु फाइन्ड. अब त्यो गुड्स मा जति छ त्यसको 10% सर्भिस चार्ज लाग्छ भनेको छ. गुड को जति प्राइस आउँछ ओके त्यसमा हामी 10% सर्भिस चार्ज पनि एड गर्छौं. अब त्यसपछि भ्याट भनेको त यु नो दैट द कन्सेप्ट अफ भ्याट यु नो. भ्याट भनेको त इट इज अलवेज लेभिड अन गुड्स एन्ड सर्भिसेस. गुड र सर्भिस को कम्बाइन्ड प्राइस जति हुन्छ त्यसमा हामी 13% भ्याट एड गर्छौं एन्ड देन दैट विल बी द टोटल बिल. ओके, त्यसपछि त्यो मात्रै टोटल बिल हुन्छ. सो व्हाट वी आर गोइङ टु डु हियर, यसमा हामी के गर्दैछौं सबभन्दा पहिले यो यहाँ उनीहरुले खाएको कुराको बिल कति भएको छ दैट वी आर गोइङ टु फाइन्ड. ओके, 3 प्लेट को कति भयो, 1 प्लेट चिकन चिल्ली को गिवन छदै छ, 3 बोतल अफ कोल्ड ड्रिंक को गर्दाखेरि टोटल उनीहरुले तिर्नु पर्ने कति आउँछ त. ओके, भनेको अर्थ प्राइस मात्रै हामी पहिला फाइन्ड आउट गरौं. अब त्यसमा सर्भिस चार्ज पनि जोड्नु पर्ला, त्यसपछि भ्याट पनि जोड्नु पर्ला, त्यसपछि मात्रै टोटल बिल हुन्छ. सो ओके, हामी वन बाइ वन फाइन्ड आउट गर्दै जान्छौं है. भेरी सिम्पल छ, त्यस्तो गाह्रो छैन. यो त प्र्याक्टिकली अल्सो यु क्यान थिंक. अब यो एक प्लेट मोमो को Rs 120 पर्छ भने 3 प्लेट्स मोमो को कति पर्छ दैट यु नो. ओके, अब 1 प्लेट मोमो को Rs 120 छ भने 3 प्लेट मोमो को कति दिनु पर्ला प्र्याक्टिकली अल्सो यु क्यान थिंक. ओके, अब यो त मोमो कहिलेकाहीँ मोमो खान गएको छ भने पनि यु नो दैट कहिलेकाहीँ मोमो खाँदाखेरि अब एक प्लेट को 120 तिरिरहेछ भने 3 प्लेट को कति हुन्छ भन्ने कुरा. ओके, जस्ट इमेजिन दैट. ओके, यु विल नो द प्राइस. सो अब हामी सिम्पली सबैको हामी पहिला प्राइस फाइन्ड आउट गर्छौं. ओके, देन त्यसमा सर्भिस चार्ज एड गर्छौं र त्यसपछि मात्रै भ्याट पर्सेन्ट एड गर्छौं है त. ओके, सो लेट्स स्टार्ट. यहाँ चाहिँ हामीले अब यो सेलिङ प्राइस भनेर सपोज गरौँ है त. सेलिङ प्राइस किन भन्दा यो त अब रेस्टुरेन्टमा उसले बेच्ने हामीले चाहिँ शपकिपरको पोइन्ट अफ भ्यूबाट हेरौं. ओके, त्यसबाट हेर्दाखेरि चाहिँ हामी यहाँ सेलिङ प्राइस अफ 1 प्लेट अफ मोमोबाट स्टार्ट गर्छौं. ओके, so let's start here. हामीलाई गिवन मा के छ त selling price of 1 plate of momo. Okay, यसलाई हामीले सिम्पली यतिकै selling price of 1 plate of momo is equals to के सपोज नगरौ, सिम्पली राइट हियर Rs 120. यसलाई चाहिँ this is given here. Selling price of 1 plate of momo easily we can find here. Therefore selling price of, okay, therefore what we can write here. Okay, therefore selling price of कति प्लेट मोमो खाएका छन् त मिसेस कणेल को फ्यामिली. यु क्यान सी हियर 3 प्लेट्स अफ मोमो भनेको छ. सेलिङ प्राइस अफ 3 प्लेट्स अफ मोमो. ओके, यसलाई चाहिँ हामीले SP1 सपोज गरौँ है. SP1 दिस इज इक्वल्स टु सिम्पली वी क्यान फाइन्ड हियर 1 प्लेट को Rs 120 छ भने 3 प्लेट को 3 इन्टु ओके Rs 3 इन्टु 120 we can write. Rs 3 into 120 means we'll get here Rs 360. Okay, this is the selling price of 3 plates of momo. Okay, 3 plates of momo को selling price आइसक्यो. या यति मोमो को मात्रै यति तिर्नु पर्ला. मिसेस कणेल को फ्यामिली मोमो को चाहिँ यति तिर्नु पर्ला. ओके, अब यहाँ चाहिँ हामीलाई 1 प्लेट चिकन चिल्ली पनि भनेको छ. ओके, यहाँ हामीलाई गिवन के छ selling price of 1 plate. Okay, selling price of 1 plate of
चिकन चिल्ली ओके यो त अब मिसेस कडेलको फ्यामिलीले 1 प्लेट मात्रै अर्डर गरेको हेर्ने 1 प्लेट चिकन चिल्ली एट आरएस 220 पर प्लेट भनेको छ दे ह्याड 1 प्लेट चिकन चिल्ली भनेको छ त्यही भएर सेलिङ प्राइस अफ 1 प्लेट अफ चिकन चिल्लीलाई नै डाइरेक्टली हामीले यसलाई SP2 सपोज गरौँ किन भन्दा दे ह्याड देयर 1 प्लेट चिकन चिल्ली ओके 1 प्लेट मात्रै चिकन चिल्ली भएको हुनाले सिम्पली हामीले के गरौँ त SP2 भनेको RS 220 okay RS 220 we can write RS 220 okay so I am going to show you here properly so selling price of 1 plate of chicken chilli RS 220 अब त्यसरी नै selling price of one bottle of cold drink okay you can see here selling price of one bottle okay selling price of one bottle of cold drink okay cold drink यसमा फेरि one bottle मात्रै छैन उनीहरुले कति लिएका छन् त they had their 3 bottles of cold drink okay so simply write here one bottle को RS 40 पर्छ भने therefore selling price okay therefore selling price of 3 bottles of cold drink that you can suppose here SP3 यसलाई SP3 सपोज गरौँ ओके अब 1 प्लेट को 40 छ भने 3 बोतल को कति पर्ला त भन्दा 3 into 40 ओके means RS 120 ओके RS 120 यो अब यति मात्रै हेर्दा यहाँ चाहिँ अब गुड्स को मात्रै कति पर्यो त ओके उनीहरुले खाएको त्यो सामानको भनौं त्यो मात्रै कति पर्यो त सबैलाई एड गर्नु पर्यो ओके टोटल सेलिङ प्राइस अफ ओके हामीले सबै यहाँ टोटल सेलिङ प्राइस भनेर फाइन्ड आउट गरौँ टोटल सेलिङ प्राइस अफ all the commodities okay के भन्न मिल्छ अब यसलाई total selling price भनेर let's find here okay now total selling price भनेको हामीले you can write here now total selling price of all okay total selling price of all stuffs यसरी लेखौं त ल टोटल सेलिङ प्राइस अफ अल स्टफ्स यो स्टफ्स भनेपछि अब के भन्छ यु नो दैट ओके टोटल सेलिङ प्राइस अफ अल स्टफ्स भनेको यसलाई चाहिँ हामीले सिम्पली हाम्रो SP1 SP2 SP3 सम्म छ यसलाई हामीले यु क्यान सपोज हियर SP4 ओके जस्ट सपोज हियर SP4 भनेको चाहिँ टोटल सेलिङ प्राइस अफ अल स्टफ्स है त फूड स्टफ्स हो टोटल सेलिङ प्राइस अफ अल स्टफ्स भनेको चाहिँ simply add here SP1 okay plus SP2 plus SP3 okay SP1 plus SP2 plus SP3 किन भन्दा अब यहाँ they had their 3 plates of momo they were 3 plates को 360 पर्छ okay they had their 1 plate of chicken chilli को मात्रै RS 220 पर्छ selling price of 3 bottles they had their 3 bottles of cold drink त्यसैले cold drink को 120 पर्छ ओके यसरी चाहिँ टोटल सेलिङ प्राइस अफ अल स्टफ्स को मात्रै हेर्ने हो भने SP1 SP2 SP3 लाई सिम्पली वी हैव टु एड विल गेट द सेलिङ प्राइस अफ अल स्टफ्स ओके सो लेट्स एड हियर अब हामी सिम्पली यो सबैलाई एड गरौँ है ओके बाइ एडिङ व्हाट विल गेट हियर सिम्पली RS 360 प्लस RS 220 RS 360 प्लस RS 220 प्लस RS 120 यो सबैलाई एड गर्दा we got here okay 700 आउँछ है we'll get here 700 okay ल 700 आयो अब यो 700 मा हामीलाई this is the total selling price of यो all stuffs मात्रै हो अब यसमा सर्भिस चार्ज पनि लाग्छ अनि भ्याट पर्सेन्ट पनि लाग्छ त्यही भएर सर्भिस चार्ज कति छ लेट्स राइट हियर ओके service charge is given here 10% okay 10% service charge VAT will be also levied here okay VAT pani levied huncha that's why VAT percent is also given here so simply write here VAT percent bhaneko chahi that is 13% okay VAT percent is given here 13% now अब यति कुरा भइसक्यो अब the amount of service charge भनेको छ amount of service charge भनेको के हो त amount of service charge मात्रै कति हुन्छ
10% of 700 हुन्छ है अमाउन्ट अफ सर्भिस चार्ज भनेको 10% of 700 फर्स्ट को क्वेशन को आन्सर दैट वी आर गोइङ टु सल्भ So let's find here. First of all, we are going to find here the amount of service charge. I number ko answer find out garau hai. Okay, la. Now amount of service charge bhanera find out garau. Amount of okay. Now amount of service charge. Amount of service charge. Okay, amount of service charge you can simply denote here S ले denote गर्दा पनि भयो है. Okay, later on if we need we can write there S लेख्दा हुन्छ. Amount of service charge. Amount of service charge भनेको चाहिँ के हुन्छ त 10% of total selling price of all stuffs हुन्छ. त्यो भनेको 10% of SP4 हुन्छ. Okay, total selling price of all stuffs को 10% that is the service charge. So we can write here 10 divided by 100 okay into SP4 means that is 700. 700 2 zeros we can cancel okay and we found here amount of service charge. Okay, therefore this is 10 into 7 simply you can see and we found here RS70. Okay, here we found here RS70 ल 70 आएको छ है. Calculate the VAT amount. अब VAT amount भनेको this VAT amount is levied on goods and services. अब यो VAT percent हामीले levied गर्न के गर्नुपर्छ? We have to add. Okay, we have to find the selling price with service charge. We have to find here selling price with service charge. है त्यसपछि मात्रै VAT amount आउँछ. Okay, so again selling price of all stuffs, selling price of all stuffs, including service charge, okay. Oh, अब यो भनेको चाहिँ हामी के सपोज गरौँ त SP. Okay, this is the SP. Again selling price of all stuffs including service charge. Service charge लाई पनि include गरियो भने what will get here RS700 plus RS70. RS700 plus RS70 means this will get here 770. Okay, so you know that VAT भनेको it is the indirect tax which is charged on okay goods and services. भनेर हामीले पढाएको छौं. goods भनेको त हामीले जति पनि यो फुड स्टफ्सहरु लेख्यौं त्यो सबै गुड्स हो र सर्भिसमा पनि VAT % चार्ज हुन्छ. त्यही भएर यो सर्भिस पनि इन्क्लुड गरेको यसमा. ओके, वी हैव इन्क्लुडेड हियर सर्भिस चार्ज अल्सो. किन भन्दा गुड्स एन्ड सर्भिसेसमा VAT लाग्ने गर्छ. VAT भनेको त्यही भएर एडिशनल चार्ज ओके व्हिच इज लेभिड अन गुड्स एन्ड सर्भिसेस भनेको छ. गुड्स को त हामीलाई 700 थियो. ओके, नाउ सर्भिस को पनि आयो RS70 हो. यसको कम्बाइन्ड प्राइसमा now VAT is levied. Okay, so let's find here. अब हामीलाई यसको साथै II नम्बरमा what is question asked there? Calculate the VAT amount. Right here. Second one again. अब हामीले VAT amount find out गर्नु पर्यो. Again VAT amount. Okay, VAT amount लाई simply you can write here VAT. VAT भनेको चाहिँ के हुन्छ त? VAT percentage of SP. Okay, VAT amount भनेको VAT percentage of SP. Okay, so what is VAT percent? VAT percent is 13%. So 13% of SP means now 770. Okay, 770. So just write here 13 divided by 100 into 770. Okay, 1010 we can cancel. Let's calculate here. One. So let's write here 13 into 77 divided by 10 and the answer is RS 100.1. Okay, this is the answer. This is the VAT amount. Okay, we just found here VAT amount. अब हामीलाई यो second number is also completed. Calculate the VAT amount भनेको we found here VAT amount. VAT amount is RS 100.1. Okay, this is the VAT amount. I'm simply VAT amount find out.
Now in third number, हामीलाई सोधेको छ total bill. Okay, total bill is equals to what? SP plus VAT amount. SP भनेको यहाँ छँदैछ 770 plus VAT amount पनि एड हुन्छ. Then that will be the total bill. Okay, so again you can write here. Okay, right now again total bill मा हामीले के लेख्यौ त? Again total bill भनेको के हुन्छ? Total bill is equals to SP plus VAT amount. Okay, SP plus VAT amount. यो भनेको बुझ्ने total bill भनेको SP with VAT भयो यहाँ. Total bill भनेको के भयो त? SP with VAT. Okay, SP with VAT भनेको SP plus VAT amount जस्तै. We found here SP means plus VAT amount. SP भनेको RS 770. Then plus VAT amount भनेको that is RS 100.1, and this will be RS, what will be here? 801. Okay, so we found here RS 870.1. Okay, yeah, this is the answer for the third question. How much did she pay to clear the bill? Hence she paid, you can write here, hence she paid RS 870.1 to clear the bill. To clear the bill. Okay. So this is the conclusion, and we completed here question number 5A. Okay, so let's solve here question number 5B. Okay, question number 5B. You can see here the question. A group of 3 friends had 2 plates of chicken chili, 2 plates of French fry, 2 plates of momo, and a few glasses of fresh juice in a restaurant. If the cost of these amounts to Rs 960. Okay, this question is even easier. Why? Because you don't have to find the selling price of individual food stuffs here. You are directly given. यहाँ त हामीलाई यो क्वेशनमा directly given छ. Okay, selling price of all the food stuffs directly given. सबै food stuffs को directly हामीलाई selling price given छ, that is Rs 960. अघि जस्तो हामीले 1 plate को यति, 2 plate, 3 plate को यति भन्दै find out गर्नु पर्दैन यसमा. किन भन्दा you are directly given here. If the cost of these amounts to Rs 960 भनेको हामीलाई यो सबैको यो के भनेको त 2 plates of chicken chili को. Okay, that is the selling price of 2 plates of chicken chili, 2 plates of French fry, and 2 plates of momo, and a few glasses of French juice is directly 960. Okay, यो क्वेशन मा नै हामीलाई यसरी गिवन छ, डाइरेक्ट गिवन छ 960 हो. 10% सर्भिस चार्ज. Okay, then 13% VAT. अब हामीले यस पछाडीको प्रोसेस, okay, we will do the same process here. हामीलाई अघि जस्तो सबै फाइन्ड आउट गर्नु पर्दैन, डाइरेक्टली गिवन छ. Okay, so simply we will write here. Okay, what we are going to write, look at here. हामीले given ma we are going to write here selling price. Okay, selling price of all the food stuffs. Okay, selling price of all the food stuffs. Simply हामीले SP1 suppose गरौँ. Okay, SP1 is Rs 960. किन यसलाई SP1 suppose गरेको? Okay, why we are supposing here SP1? Because SP भनेको त हामीलाई के हुन्छ, सर्भिस चार्ज एड गरिसकेपछि मात्रै त्यो के हुन्छ त SP बन्छ है. Okay, that's why मैले यसलाई SP1 suppose गरे. So what are the other things given here? Service charge given छदैछ, service charge. Okay, you are given here service charge. Simply you can write here S. Service charge लाई हामीले simply S लेखौ. This is 10%. Okay, और यसलाई हामीले अब यो त सर्भिस चार्ज छ, यसलाई पर्सेन्टेज मा गिवन छ. Okay, so simply you can write here S %. Okay, this is 10%. Service charge percent भनेको कति छ त? 10% छ. And VAT percent is also given here. VAT percent भनेको you can write here VAT and then percentage, that is 13%. अब हामीले यहाँ टोटल यहाँ के सोधेको छ क्वेशनमा, how much should they pay with 10% service charge and 13% VAT to clear the bill. Okay, यहाँ हामीले टोटल बिल नै फाइन्ड आउट गर्नुपर्ने छ. यहाँ टोटल बिल कति हुन्छ that we have to find. Okay,
त्यो भनेको एसपी विथ भ्याट हो तर एसपी विथ भ्याट फाइन्ड आउट गर्नुभन्दा अगाडि वी हेभ टु फाइन्ड द सेलिङ प्राइस अफ अल द फुड स्टफ्स इन्क्लुडिङ सर्भिस चार्ज हामीले सर्भिस चार्ज पनि इन्क्लुड गरे पछाडि कति आउँछ त्यो फाइन्ड आउट गरे पछाडि then only we can find here okay total bill then only we can find selling price of all the food stuffs including service charge okay right here selling price of all the food stuffs including okay all the food stuffs including service charge okay selling price of all the food stuffs including service charge अब यसलाई चाहिँ हामीले we have to suppose here SP okay this means what we can write here SP1 plus यो S percentage of SP1 भनेर बुझ्ने okay के भनेर बुझ्नु पर्यो यसमा हामीलाई selling price यहाँ selling price of all the food stuffs plus त्यसमा सर्भिस चार्ज पनि जोडेको बुझिराख्ने है हामीले what we are doing here we are simply adding here सर्भिस चार्ज पनि एड गरिरहेका छौं त्यही भएर यो SP1 plus S percentage of SP1 भनेको के हो त simply we are adding here service charge also so let's write here SP1 means 960 plus S percent means 10% of 960 okay so we can write here 960 plus 10 divided by 100 into 960 okay this 0 and this 0 we can cancel this 0 we can cancel and we found here 960 plus 96 okay this is equals to what we can write here 1056 okay 1056 we got here 1056 so this is the SP अब हामीलाई सोधेको क्वेशनमा के हो त व्हाट इज द टोटल बिल टु पे टोटल बिल पे गर्नुपर्ने टोटल बिल इज इक्वल्स टु व्हाट ओके सो अब यो टोटल बिल भनेको चाहिँ हामीलाई के थाहा छ त यो भनेको त एसपी विथ भ्याट हो वी नो दैट टोटल बिल भनेको टोटल बिल इज इक्वल्स टु एसपी प्लस भ्याट परसेंटेज अफ एसपी ओके टोटल बिल मीन्स SP plus VAT percentage of SP. So let's write here. SP means we have already found 1056. 1056 plus VAT percentage means 13% of 1056. Okay, so it will be 1056 plus 13 divided by 100 into 1056. So let's find this one 1056 plus okay. At once let's calculate here है एकै पटकमा हामी यो 13 into 1056 लाई मल्टिप्लाई गरौँ 28 137.28 okay so let's find the sum of 1193.28 okay so this is the answer है यो क्वेशनको लागि चाहिँ हाम्रो आन्सर के हो त RS 1193.28 what we have to write how much should they pay okay to clear the bill so you have to write this one in the conclusion hence okay hence how much hence they should pay hence they should pay RS 1193.28 okay to clear the bill okay to clear the bill we can write here to clear the bill hence they should pay RS 1193.28 to clear the bill so in this way we completed this one question number 5B is also completed